Otur hanım otur. Yoruldun. Ne oldu anne? Neden bakıyorsun öyle? Güzelliğine bakıyorum oğlum. Geçen Zeynep kızımın halini gördün mü? Gördüm anne. Büyütecek bir şey yok. Kızcağız bir kahve döktü diye. Hem maşallah Zeynep pek maharetli bir kız. He? Ben de onu söylüyorum. Zeynep çok maharetli bir kız. Hem zaten kahveyi dökmesi de maharetsizliğinden değil. Aklında başka birinin olduğunu duymasından. Ne demek istiyorsun anne? Ne dediği belli evlat. Zeynep güzel kız. Kimsesi de yok. Yusuf da senin kardeşin gibi. Zeynep kızımın da hisleri ortada. Anne. Evladım, ben sizi eskiden beri çok yakıştırırım. Zeynep'le izdivacınızı görsek, seni emin ellere bıraksak. Malum bizim de yaşımız geldi artık. Allah uzun hayırlı ömürler versin anacığım. Ama ben Zeynep'e hiç o gözle bakmadım. Sen de böyle şeyler söylemeyi bırak lütfen. Ömer, evladım. Aklında birisi varsa aklında kalmasın. Git aklındakini hallet. Eğer olmayacak işse de Zeynep'i bekletmeyelim. Bekletme anacığım, bekletme. Ben de onu diyorum zaten. Hadi gir sen içeri. Benim bir işim var. Akşama görüşürüz. Hadi. Kutsal Purim Bayramı'nda vahşet. Kudüs surları dışında kendi halinde yaşayan masum Yahudiler, Kızıl Sultan'ın emriyle barbar Müslümanlar tarafından hunharca katledildiler. Haberin doğruluğundan bu kadar eminsin yani. Biz önce haberi yazarız, ondan sonra var ederiz. Bu haberi Viyana'dan dünyaya ilk yazan bizim gazete olacak. Sen nereye? Saraya. Saraydaki kızlara elbise dikerek mi sultanla mücadele ediyorsun? Doğru. Saraydaki kızlara elbise, sultana da kefen dikeceğim. İyisinizdir inşallah. Oliver Twist ne kadar iyiyse o kadar iyiyim. Oliver Twist. Kitaptaki yetim. Eğer iyi biri bulup onu himaye etmezse kim bilir başına ne felaketler gelecek. Böyle kitaplar okumayın ama. Sonra hayale kapılır insan. Senin vesvesen sana yeter diyorsun. Yok. Yani... Bak hakikaten. Ben de fotoğrafını bulduğumda korkmuştum ilkin. Ama sonra korkulacak bir şey olmadığını anladım. Neden korktun? O yanındakini kocan sandım. Eğer kocan olsaydı sen ve ben... Ben gideyim. Eğer kocam olsaydı ben de korkardım. İşte Sara Hedaya'nın Mehmet Paşa'nın hesabına yatırdığı paranın vesikası. Unutmayalım da Mehmet Paşa'dan daha sonra bu paranın iadesini isteyelim. İsteyiniz paşam. Ama bu
Bidar'ın eline vuracağımız kilit Mahmut Paşa. Bidar vesikayı görünce lal olacak, lal. Bidar Sultan'ı susturabiliriz ama... ...o bıçaklanan tombik kız konuşursa ne olacak? Benim anladığım bize gene rahat yok. Mahmut Paşam, insanları susturmak için tesirli usuller var. Hem de yağdan kıl çekercesine. Nasıl olacakmış o iş validen? Göreceksin evladım. Göreceksin ve çok şaşıracaksın. Hanımım, terziler geldiler. Gelsinler, alın içeri. Buyurun, buyurun. Seniha Sultan, işte size sözünü ettiğim terziler. Hoş geldiniz hanımlar. Bir kahve içer miyiz yoksa doğruca saraya mı gidelim? Bence doğruca saraya gidin Seniha Sultan. Oradaki kızları bekletmekle yakışık almaz. Öyle olsun paşa. Buyurun hanımlar. Hadi, kolay gelsin. Kolay gelsin. Pederim, Sara Hanım'ı hareme soktu. o kızı bulacak. Ve kız her şeyi hatırlayacak. Ya Sara yakalanırsa? Canım, kız Sara Hanım'ı bir görsün de ondan sonra Sara yakalanırsa... ...yakalansın. İşte bu. Zeka. Hayırdır Ömer evladım? Hünkârım, size malumat ulaşmıştır. Lakin peş peşe 4 adamı katletmişler. Cesetlerini de su kemerine asmışlar. Haberini aldık. Zaptiyeler meseleyi tetkik ediyor. Lakin bize gelen jurnalde eksik malumat var. Hünkârım, ben bu meselenin arkasında başka bir iş olduğuna kaniyim. Nereden hasıl oldu bu fikir? Hünkârım, cesetlerin hepsinin alnına haç çizilmişti. Kurbanlardan ikisi bizim mahallede otururdu. Adamları tanırım. Hepsi tertemiz insanlar. Malumatta bu haç meselesinden bahsedilmemiş. İzzet Paşa'ya bir soralım bakalım. Geliyorlar. Kızlarım, takdim edeyim. Terzi Nana ve Ester. Mahmut Paşa'nızın hediyesi. Hadi bakalım siz şimdi kumaşları seçin. Ben de gidip mutfağa yemekleri hazırlayayım. Terzin Ana size öyle kıyafetleri dikin. Versay Sarayı'ndaki hanımları da sizin giydirdiğinizi duymuştuk. Yoksa benim diktiklerimden memnun değil misiniz? Burada maktullerin alnına haç çiziliği yazmıyor. O şekilde bir malumat mı var hünkârım? Var paşa, var. Birileri Müslümanları katledip alnına haç çiziyorsa bu hilafet makamını alakadar eder. Bu jurnali gönderen zaptiye amirini vazifeden azlettim. Meseleyi bizzat siz takip edeceksiniz. Emredersiniz hünkârım. Evladım sen de dikkatli ol. Hiram Alçağ'ın canını yaktın. Siz merak buyurmayınız hünkârım. Alçak bir daha elime geçerse kurtulamaz evelallah. Eyvallah. Türkmen Bey'imiz. Hoş geldiniz. Nedir vaziyet? Rehin alınan Yahudiler biraz ileride. Bir binanın içindeler. Dışarıda silahlı adamlar var. Silah sesi duyulduğu anda herkesi öldürebilirler. Nasıl gireceğimizi bilmiyoruz. Şimdilik biz de bilmiyoruz. Hünkârımızdan talimatlar gelecek. Belki de çoktan öldürdüler.
Yok. Sanmam Celal Yüzbaşım. Bayramları akşam başlıyormuş ya. Daha vaktimiz var. Binanın krokisini buldunuz mu? Devlet arşivinden. Yüzbaşım. İçeriye girsek bile İngilizlerin nasıl mevzilendiğini bilmeden çatışmaya giremeyiz. Doğru. Ulu Hakan'ımızdan gelecek emirleri bekleyeceğiz. Neden buradayız? Ben dışarı çıkıp oynayacağım. Yakında Tanrı'nın bahçesinde oynayacaksın evladım. Benim kanlı fotoğrafımı iyi çek. Öldükten sonra fotoğrafı ne yapacaksın? İsrail Devleti kurulduğunda devlet kurucuları olarak resimlerimiz duvarları süsleyecek. Son yemek için herkes hazırlansın. Hadi. Purim bayramı kostümlerinizi giyin. Biraz yavaş olun. Böyle acemi kalfalarla çalışmayı size hiç yakıştıramadım. Ben sizinle ilgilenirim sultanım. Sultanım, masa hazırlanıyor. Yemeğe bekleniyorsunuz. Yorulmuştuk zaten. Yemekten sonra devam ederiz. Siz de benimle gelin. Mutfakta masanız hazır. Siz de. Bütün kadınlar bu haremde mi kalır? Burada lüzumsuz meraktan hoşlanmayız. Şimdi kane oldunuz mu? Tabii bir kağıt parçası yüzünden susmanız zorunuza gidiyor biliyorum. Lakin yapacak bir şey yok. Hadi ben sustum Seniha Sultan. Kız uyandığı zaman ne olacak? Konuşmayacak mı? Kızın uyanmasını ne kadar istediğimi bilemezsiniz. Gel. Hünkârımız sofraya teşrif ettiler. Hadi buyurun gidelim. Fatma Pesent Hanım'ın teşrifi münasebetiyle sizlere çok güzel yemekler hazırladım. Beyrani. Gömlek kebabı. 5-6 saat sirkeli suda bekletildi. Yanında da Özbek pilavımız var. Ve çömlekte akike. Tam Fatma Pesent Hanım'ın beğendiği gibi. Bol damla sakızlı. Halacığım hünerlerini döktürmüşsün yine. Yemekten sonra da tatlı olarak sizlere uludağ hazırlattım. Afiyetle yersiniz inşallah. Bir hayli mübalağa etmişsiniz sofrayı kurarken. Gerçi yemek yedirmek ve selam vermek hayırlı ameldir diye buyurmuşlar Peygamber Efendimiz. Bugünlük perizimizi bozalım hatırınız için. Allah Memaliki Osmaniye'deki bütün sofralara Halil İbrahim bereketi versin. Amin. Buyurunuz.
Neden yemiyorsun? Hı? Halacığın kendi elleriyle yapmış. Ruhum aç Sabahattin. Doyurmaz bunlar. Ne oldu yine? Validemle konuştum. Pakize ile olan nişanımı atacağım. Yüzüğü hiç takmamandan belliydi zaten. Doğru karar vermişsin kardeşim. Daha gençsin. Karşına ne kadınlar çıkacak kim bilir. Çıktı zaten. Ah sen. Tam güzel bir karar vermişken yine yanlış yapıyorsun. Niyeymiş o? Dünyada bu kadar çok kadın varken sadece birini seçip tüm ömrünü ona vermek, diğerlerini elinin tersiyle itmek cebir ilmi açısından saçmalık. Hem evlilik hürriyetin en büyük düşmanıdır. Senin evlenmeye niyetin yok galiba. Daha 35'e kadar vakit var. Evet. Ama sonra harikulade bir melek bulup evleneceğim. Çok güzel olacak ama bak ha, çok güzel olacak. Şöyle ince belli, ip ince, ahu gözlü, bir ceylan. Evet, bir ceylanla evleneceğim. Göreceksin. Ceylan. Hünkârım. Beğendiniz inşallah. Elinize sağlık. Leziz olmuş. Afiyet olsun. O halde ben size bir geleneğimizi hatırlatmak isterim. Neymiş o? Sultan dedelerimiz böyle keyifli sofralarda misafirlerine arzularını sorar. Eğer münasip bir ise emrederlermiş. Anlaşılan bir muradınız var. Buyurun dinliyorum. Hünkârım, ben şu yaralanan kıza çok üzüldüm. Makbule'ye. Hamdolsun Allah sıhhat de veriyor. Yani çok çekti garibim. Derim ki iyileşince kızımıza güzel bir müjde verelim. Eğer siz de münasip görürseniz o güzel kızı kendime gelin, oğluma zevce yapmak isterim. Böyle hayırlı bir haberi tabii ki kabul ederiz. Teşekkür ederim hünkârım. Kızımız da Bidar Sultan'ın mahiyetinde olduğu için nişanı yapmak yine size düşecek Bidar Sultan. Tabii, tabii. Elhamdülillah. Afiyet olsun. Sağ olun hünkârım. Terziler geldi. Sana da bir şey dikseler ya. Teşekkür ederim. Lüzum yok. Hadi kızlar biz devam edelim. Mahmut Paşa da ben de bütün haremin huzuru için ne zahmetlere giriyoruz ama. Afiyet olsun Bidar Sultan. Uludağ fare yemedin. Nedir vaziyet? Az kaldı. Yemekler de bitmek üzeredir. Vaktimiz iyice azaldı. Ya bunlar nasıl insanlar? Çoluk çocuk demeden ölüme götürüyorlar. Hem de kutlamalı yemekle. Bize bu dünyayı kıyamet edip kendileri cennete gidecek ya. Hani öyle zannediyorlar ya. Bunu tertip eden herkes sapkın.
Nihayet payitahtta bile Yahudi bayramı kutluyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir güç bizim önümüzde duramaz. Bu bizim başarımız değil. Osmanlı'nın müsamahası. Sara nerede? Ben hangi kostümle geldiğini merak ediyorum. Buraya saray için mi geldin yoksa Purim günü için mi? Elbette saray için buradayım. Ben böyle bir günün kutsallığına inanmıyorum ki. Kitabımızda yazan bir bayramla ilgili nasıl konuşursun? Yapma ama Ersin. Sen de iyi biliyorsun ki Kutsal Ester adında bir kadın tarafından yazılmış ve sonradan kitabımıza alınması kararlaştırılmış bir bayramdan söz ediyoruz. İnançlar ancak kendi uydurduğumuz ayetlerle ayakta kalabilir derdi babam. Sanırım sen de onun dinindensin. Ama ikinizin de atladığı bir şey var. Uydurduğumuz ayetler bizi vaat edilmiş topraklara götürecek. Ben maskeli insanlar arasında sarayı göremiyorum. Zaten onun burada olup olmadığını sana söylemedim inançsız dostum. Ben de Osmanlı hünkârının hangi kılıkla buraya teşrif ettiğini sana söylemeyeceğim Ersin. Abdülhamit burada mı? Sana inanmıyorum. Sara. Sara yok. Sara yoksa sultan da yok. Kef 16. Sin 34. Elif 8. T 66. Bitti paşam. Eline emeğine sağlık Ceren'im. Şimdi cevap bekleyeceğiz. Paşa vaziyet. Hünkârım. Hünkârım, binanın krokisi tamamlandı. Lakin Kemalettin ve Celal içeri nasıl gireceklerini bilmediklerini söylüyor. Bu direkler çok ince paşa. Binayı ayakta tutmaz. Su hattı nerede? Şurası hünkârım. Paşa. Rehineler binanın içinde değil. Ama hünkârım, gelen jurnal bu doğrultuda. Hem binanın dışında silahlı adamlar beklerler. Rehinelerin içeride olduğu bilgisi kesin. Paşa, rehineler binanın içinde değil. Altında. Bu binanın altında bir su sarnıcı var. Dışarıdan biri oraya girmek istese dahi yanlarına ulaşana kadar Yahudiler katledilir. Bunu çocuklar fark edememiştir. Hemen haber vereyim. Ben kendilerine ileteyim, nazarı dikkate alsınlar. Payitahttan haber var. Binanın altında bir su sarnıcı varmış. Rehineler muhtemelen orada tutuluyor.
işler iyice karıştı. Nasıl gireceğiz içeri Celal? Bilmiyorum. Emri bekleyeceğiz. Paşa. Emredin hünkârım. İçeriye çatışmadan girmeleri gerek. Ne buyursunuz? Verdiğimiz kıyafetleri giysinler. Emredersiniz hünkârım. Evet. Kızlarımız yoruldular. Acaba yarın mı devam etseniz? Nasıl arzu ederseniz. Peki burada mı kalmak istersiniz yoksa evinize mi gitmek istersiniz? Burada kalsak ne iyi olur. Zülfet, hanımlara oda ayarlayın. Neredesin Melike? Etrafa bakayım. Tamam. Durun. Zat yanlış geldik galiba. Burada kutsal Purim gününün kutlanacağı söylendi lakin biz geç kaldık galiba. Yok yok geç kalmadınız. Gelin aşağıdalar. Bunlar yeminli değil. Hafiye. Kendi ayaklarıyla ölüme geldiklerini bilseler arkalarına bakmadan kaçarlardı. Bu sarayda bir tuvalet vardır herhalde. Bana bak, sakın başımıza iş falan açayım deme. Ne iş açacağım Ester? Hepinizin Purim günü tekrar kutlu olsun. Şimdi İsrail Devleti için feda olma vaktidir. Nil ve Fırat arasına kurulacak olan Büyük İsrail Devleti için. Büyük İsrail küçük mezar olacak, haberleri yok. Hadi yürü işte. İsrail için kurban olma vakti geldi. Gününüz nasıl geçti Seniha Sultan? Hepimiz için çok güzel bir gün oldu Mahmut. Âlâ. Ama işte
O tombi kız konuşunca bu güzel günler mazi olacak. Merak etme Mahmut. Kızı himayem altına aldım. Artık konuşturamazlar. Aa, Bidar Sultan nasıl müsaade etti? Bidar'dan istemedim ki. Bizzat sultanımızdan istedim. Ne sebeple? Hayırlı olsun diyelim. Kızı gelinim olarak oğlum Sabahattin'e istedim. Tombi. Ferman Ağa'nın kahvesi de uyutmaz şimdi. Kahveden değil Ömer abi. Heyecandan uyuyamazsın sen. Neymiş o? Zeynep ablamla evleniyormuşsunuz. Ben demiştim sen aşık olmuşsun diye. Aşık adamı gözünden tanırım ben. Laf mı dinliyorsun lan sen? Yok abi. Yapar mıyım öyle şey? Siz benim duyabileceğim şekilde konuşuyordunuz. Ben de duydum. Kulaklarımı mı keseyim? Kes. İyi olur. Zayıflarsın biraz. Naif bedenimle böyle alay etmezsen sevinirim Ömer abi. Bak sen. Yürü lan. Baba kapı açık kalmış. Kapıya kilit vurmadın mı Toraman? Kilitledim usta. Annenin kanıyla yapacaktım. Ama tarifi bilmiyorum. Alnına haç çizdiğimde ödeşmiş olacağız. Şiram. Sen sağ tarafa al, ben bu tarafa. Büyük İsrail için, çocuklarınız için, Tevrat'ta vaat edilen topraklar için ölmeye. Biz de sizi bekliyorduk. Sultanın hafiyesini öldürdük, şimdi sıra sizde. Bitir işlerini. Babanı öldüren Abdülhamit'ten intikamını almak ister misin? Bundan başka bir şey istemem. Melike, beni hatırladın mı? Ah sen. Kızımızın adı Ahsen. Melike değil. Sara Hedaya. Bunun hesabını vereceksin. Götürün.
yanımızdadır inşallah. Ölme dedi ki onlar da ölmesinler. Eyvallah efendim. Osmanlı'nın kulağı her yerdedir. Herkes bunu böyle bilsin. Vakti geldiğinde affetmeyi bilir. Şunlara söylesek de çok mermi yakmasalar o pis Siyonistler için. Hem pis dersiniz hem de kullanırsınız adamları. O kadını hatırladın mı? Hayır hünkârım. Hayır. Beni öldürmen için seni saraya gönderen kadındır. Er ya da geç hatırlayacaksın. İmtihanın o zaman başlayacak. Hünkârım, Saranam kadını sarayın münasip odasına misafir ediyoruz. Beklesin. Yarınki suallerimizin cevabını düşünsün. Filistin'den haber var mı? Henüz yok hünkârım. Sultanahmet'in köpekleri! Bırakın silahlarınızı! Bırakın silahlarınızı! Biz can almaya değil, gerekirse can verip vazifeyi bırakmamaya geldik. Hadi! Rezil kepaze herif seni! Şerefsiz! Seni şimdi burada haklamak vardı ama... Ah işte ah! Yahudileri öldürmeye başladılar. Yahudileri öldürmeye mi başladılar? Bana bakın. Çok güzel bir havadis yazmalıyız. Şöyle biraz da acıklı olsun. Bay Herzl'ın istediği haberi vermeliyiz. Cani Osmanlılar tarafından öldürülen Yahudinin son sözü... Eğer bir devletimiz olsaydı Osmanlı bizi öldüremezdi oldu. Güzel. Hadi toparlanın. Makineleri al, ayaklar alın. Acele edin, acele edin. Hadi gidelim, hadi. Ömer! Ömer! Ne oluyor evlat? Kendine gel! Ne oldu evlat? Ömer! Anam. Anamı kaçırdılar baba! Zeynep. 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 Zeynep kardeşim uyan. Zeynep. Zeynep. Zeynep kardeşim konuşsana. Zeynep. Zeynep. Zeynep ne oldu kardeşim söyle. Zeynep. Konuşsana kardeşim. Asiye teyze. Ne oldu kızım? Kapı vuruldu. Açtım.
Ben siz geldiniz sandım. Tek gözü kapalı bir adam. Beni ittirip içeri girdi. Asiye teyzeyi görünce ona doğru gitti. Silahını çıkardı. Sonra bayılmışım. Gerisini bilmiyorum. Kim bu adam oğul? Hiram, Hiram da kim? devletimizin, milletimizin düşmanı. Asım amca. Baba. Baba. Ya Allah. Er-Rahman. Er-Rahim. El-Melik. El-Kuddüs. Es-Selam.